Canol y brif gylch, mae'r adran A, Merlod Cymreig, ac gen i'r dosbarth fan hyn i'r ebolion. Eboles o'r cesig sydd wedi entro. Yn adran y Merlod Cymreig mae'r dosbarth i'r eboles allan o'r cesig magu sydd wedi cael ei cyfrestru gystadlu. Shelley Dobbs yw'r ddynes yma sydd yn derbyn y wobr gyntaf. I'n wir, Ili Brooke Innocence. Tad Talgarth Lucan ar fam pen hwnllys Fleur de Mon. Shelley wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol gyda blaen cila Agnes Brown, dwi'n meddwl. Rhyw 2-3 blynedd yn ôl. Ond eleni mynd â dosbarth yr ebolesi. I would like to assure you, Western Power, I'm currently working to resolve this, and power is now resuming. Yn ail wedyn ar hyn o bryd, mae Rosie Wilson, Boothsdale, Eboles Boothsdale, heb cael ei enwi. Bosib heb cael ei enwi pan oedd y catalog yn cael ei rhoi at ei gilydd, ond tad criceth arwr ar fam penwaith tissue. Tri 5-5 yn drydydd. Dyma ni eboles y Fron Bach, brydfa Fron Bach, y Sir Fôn. Llon gyferchedau mawr i Shelley Dobbs, sydd yn ennill y dosbarth yma i'r ebolesi, sydd yn gynnyrch o'r cesig sydd wedi cyfrestru yn y sioe. Ili Brooke Innocence. Fourth is number 368. This is the PS of the go with this with middle four by Tower Point.